yuav zoo rau kuv lub neej li na. Koj twb tsis muaj ib yam dab tsi yuav zoo rau kuv lub neej li na, kuv tham koj no, kuv nyob nrog txoj kev tsaus ntuj xwb na. Ok, kuv yeej hais koj yeej muaj qhov zoo, kuv tsis phem li koj yuav tias tsis pom lwm tus muaj qhov zoo no. Kuv yeej pom ntsoov hais tias koj yeej muaj qhov zoo zoo rau kuv. Kuv yeej nyoo lav kiag tias niaj hnub no tam sim no kiag los kuv chim chim kuv nyuaj nyuaj siab kuv tuaj nrhiav kev kaj siab puag Thaib teb no los yeej vim hais tias kuv yeej tseem hlub koj heev es kuv lees txais tsis tau wb txoj kev hlub zoo li no es kuv thiaj li tuaj nrhiav kev kaj siab rau kuv. Tab sis kuv xav tsis txog hais tias koj yuav txawj muaj lub siab phem tag npaum no es koj yuav tuaj hais tau tej cov lus mob kuv tag npaum no. Koj yuav los muab qhov tseeb ua qhov cuav, koj yuav muab qhov cuav ua qhov tseeb, koj yuav muab tag nrho ib puas tsav yam txoj kev zoo ntawm koj thiab kuv wb coj los mus rhuav tshem yam tsis khuv xim kuv ua lub qhov muag. Koj yuav mus hais tau tej cov lus tsis muaj tseeb li no rau kuv ua leej. Koj sim hais los sob, kuv dag koj, kuv dag koj tau dab tsi? Koj tus khuib saum yuav vim muaj kuv thiaj nrov los yog kuv tus muaj koj thiaj nrov? Qhov no koj yuav tsum hais kom meej meej, koj yuav tsum hais kom tseeb tseeb. Cov tib neeg uas tuaj txwv koj ntawm koj, ua ntej koj yuav mus nrog lawv ua ib txoj kev ruam rov rhuav koj tus kheej li ko, koj tsum xav kom zoo zoo, ok? Ua ntej koj yuav mus ruam txog qib uas koj yuav mus ntseeg cov, kuv cov yeeb ncuab tuaj txwv koj kom koj los hais ib cov lus li ko na, koj puas paub koj cov lus ko koj rov qab los rhuav koj tus kheej xwb os, tsis muaj leej twg rhuav koj na. Thaum kuv hnov koj cov lus no kuv ib ce tuag tag kuv lub plawv rhiav tsis taus li os. Vim kuv ib txwm kuv tsis tau xav tias koj yuav yog ib tug neeg phem txog qib no. Kuv ib txwm kuv tsis tau xav hais tias koj yuav ua tau li no rau kuv. Yam xuab los kuv hlub koj, kuv txhawb koj, koj tham kuv koj dab tsi tsis poob. Kuv tham koj kuv poob nyiaj poob txiaj poob koob poob npe. Dab tsi kuv twb poob, dab tsi kuv twb puas, kuv twb tsis hais. Koj tham kuv koj poob dab tsi? Koj nug kuv, kuv nug koj sob, koj tham kuv koj poob dab tsi? Koj poob ib daim txiaj rau kuv thaum twg? Koj poob ib nplib ib xus txiaj qhov twg rau kuv es koj los hais li no rau kuv? Yog hais tias koj hais tias koj niaj hnub niaj hmo nyob txwv pua es xa khoom los rau kuv, koj lo lus no koj hais kom zoo me ntsis no leej na. Kuv tus maiv thoj no kuv muaj txog niaj hnub no, kuv qhia rau koj hais tias kuv tsis hais tias koj tib tug me nyuam kas yau hais tib lo lus ko es luag txawm yuav ntseeg na. Ok. Koj hais tias koj niaj hnub nyob txwv pua xa nyiaj rau kuv muab kom tau pov thawj los. Muaj ib zaug koj xa tau 5000 daim txiaj, kuv twb muab coj mus yuav saw kub rau koj tag. Ok. Kuv tseem ntxiv kuv li ib nrab ntau coj mus yuav ib txoj saw kub rau koj na, ok. Oh my god, leej, sim neej no yus hlub tsis tau luag, yus pauj tsis tau luag tus txiaj ntsig rov rau qab rau luag los yus pauj ib txoj kev zoo zoo rau luag xwb. Koj puas paub na? Niaj hnub no koj ua li ko na, kuv ces kuv ib txwm neeg raug neeg cem kuv tsis ua cas li, kuv neeg ib txwm cem kuv.